No i tak jak jem zapowiadł nasz gość jeju teraz w studiu, Bartłomiej Machol, jeden z organizatorów gminowych teatraliów w gminie Wejherowo. Witamy bardzo serdecznie. Witam bardzo serdecznie, Bartłomiej Machol z tej strony. Rozmawiamy dzisiaj o teatraliach, czyli imprezie, która jest przed nami, ale nie pierwsza edycja już właśnie teatraliów gminnych w gminie Wejherowo. Skąd w ogóle ten pomysł? Jak to się zaczęło? Pomysł się zaczął od tego, że Gminny Ośrodek Kultury w Gościcinie odezwał się do pana Marka Czoski, który jest taką osobą, amatorem właśnie aktorem, ale też osobą, która prowadzi i grupę teatralną w podstawówce w Bolszewie, ale też przy parafii. Przed chwilą mieliśmy okazję słyszeć jego głos w naszym materiale. Marek właśnie był na antenie, więc i do niego się odezwał Dworek z powodu tego, że był prowadzony projekt teatralny Ja razem w Domu Kultury, taki skierowany wobec społeczności, żeby wyciągnąć jakieś pomysły od ludzi właśnie społecznie. No i zwrócili się do Marka. Było tam naprawdę sporo ludzi, chyba około 12 osób, 15. Każdy przyszedł z jakimś pomysłem. No i każdy mógł napisać jakiś projekt. Oczywiście tutaj były takie profesjonalne szkolenie, jak pisać projekty i tak dalej. Była pomoc, napisaliśmy ten projekt i faktycznie uzyskaliśmy jakąś tam kwotę na ten projekt. Natomiast uzyskaliśmy kwotę taką, która by zabezpieczyła w 1/3 tą imprezę. Natomiast spodobało się to w gminie Wejherowo, w Gminnym Ośrodku Kultury. Resztę pieniędzy właśnie jakby sfinansowała gmina, ale też sponsorzy i udało się pierwszą edycję właśnie zrobić. No i patrząc po poprzednich edycjach też widać, że pomysł jest trafiony, jeżeli chodzi o właśnie frekwencję. Frekwencja nam to pokazuje. W zeszłym roku była tematem afrykańska bajka. Tutaj słyszeliśmy między innymi właśnie bębny afrykańskie. Natomiast w tym roku jaka tematyka? W tym roku pantomima. Staramy się co roku właśnie zmieniać albo charakter scenariusza, albo charakter w ogóle artystyczny, czyli jakiś inny rodzaj teatru. Mięso wedowo zio, wiem cię młoni pantomima robią. To je temu, że joj mader godu zrób tak z końców teatr po kasiepsku. I oni rzekli, zrobimy pantomima po kasiepsku. Mi się tak wydaje, że mogło to tak być. W każdym razie, ile osób jest zaangażowanych w ogóle w organizację tych teatraliów? W organizacji na pewno pracownicy Gminnego Ośrodka Kultury, ja i pan Marek to osobiście, ale też wolontariusze w liczbie około 15 osób, którzy pomagają i przed teatraliami, w trakcie teatraliów, ale nawet po teatraliach, przygotowując materiał filmowy, który zawsze jest puszczany później, około miesiąca później w tak zwanych teatraliach w obiektywach, czyli w wystawie fotograficznej i takim reportażu około półgodzinnym. Można się jeszcze zapisywać oczywiście na tegoroczne teatralia. Jeżeli ktoś chce spróbować swoich sił w aktorstwie, to właśnie gdzie ma się zgłosić i w jaki sposób? W tym roku jest trochę inna formuła zapisów z tego powodu, że w zeszłym roku robiliśmy internetowe zapisy i naprawdę było dużo chętnych osób i te zapisy były takie nierówne. Z jednej szkoły było więcej osób, z drugiej mniej. A chcemy zrobić to dla całej gminy Wejherowo, dlatego w tym roku są zapisy, jeśli chodzi o szkoły podstawowe i gimnazjum w Bolszewie, tylko przez te szkoły. Należy się zgłosić do osoby, która prowadzi teatr, jakąś grupę teatralną bądź artystyczną, bo nie zawsze w szkołach są takie grupy teatralne, które są jakoś tam założone i trwają cały czas. Natomiast właśnie przez nauczycieli niestety musieliśmy zrobić limity dla szkół. Dla tych większych szkół są większe limity, dla mniejszych mniejsze. To chodzi, jeśli chodzi o podstawówkę i gimnazjum. Natomiast jeśli chodzi o szkołę ponadgimnazjalną i również studentów, to należy się zgłosić bezpośrednio do mnie, czy to przez maila, czy przez stronę facebookową, zgłosić swoją chęć. Natomiast później donieść do Gminnego Ośrodka Kultury kartę zgłoszeniową, którą można pobrać na stronie facebookowej teatrali. Każdy jest oczywiście mile widziany, chociaż ilość miejsc jest ograniczona. No i nie jest to tylko okazja do szlifowania swojego aktorskiego talentu, ale także wystąpienia przed publicznością, prawda? Tak, dokładnie. Założenie tych warsztatów jest takie, że spotykamy się na 3 dni, zamykamy się. To było takie marzenie właśnie, żeby się zamknąć na 3 dni i poświęcić No to chyba w pracy aktora właśnie... jest bardzo ważne, żeby właśnie nic nie rozpraszało. Dokładnie. I cały czas mamy warsztaty, 3 dni. I tak zawsze się śmiejemy, że nie wiemy, co będzie w niedzielę, bo to, co wyjdzie z warsztatów, to zaprezentujemy i faktycznie będzie 5 grup, więc 5 takich krótkich spektakli, etiud
teatralnych, mniej więcej na 10-15 minut, więc spokojnie tą godzinę czy ponad godzinę możemy zapewnić takiej rozrywki teatralnej. Mam nadzieję, że w różnym klimacie, ponieważ pantomimę można naprawdę przedstawić i humorystycznie, i poważnie, i dramatycznie, też pewnie w sposób taki, że można się nad nim zastanowić, żeby właśnie odczytać, co nam aktorzy chcą pokazać poprzez gesty przede wszystkim. W poprzedniej edycji, czyli edycji poświęconej afrykańskiej bajce, słyszeliśmy m.in. Larego Okeugwu z Nadbałtyckiego Centrum Kultury właśnie, który pokazywał, jak tworzyć afrykańską muzykę. Natomiast bardzo często właśnie w teatraliach tutaj spotykamy takie autorytety pod względem i teatralnym, i muzycznym. Czy w tym roku też jakieś ciekawe osoby się zapowiadają, że będą pomagały właśnie młodym rozwijać swój talent? Staramy się zapraszać właśnie profesjonalistów i osoby takie z zewnątrz, z którymi młodzież na co dzień nie miała styczności. I faktycznie w tym roku są takie osoby, które profesjonalnie grają w teatrach, bądź to w teatrach pantomimy, bądź zajmują się zawodowo prowadzeniem spektakli, takich właśnie szkoleń artystycznych. Mogę tutaj powiedzieć, mamy już 4 instruktorów, takich, którzy na pewno przyjadą, i to jest Marcin Piejaś z Warszawy, który ukończył szkołę teatralną w Krakowie. Jest związany z różnymi teatrami, między innymi Teatrem Polonia Krystyny Jandy w Warszawie, Teatrem Kapitol w Warszawie, i ostatnio przez 2 sezony na przykład grał w Teatrze Śląskim imienia Wyspiańskiego w Katowicach. Kolejna osoba to jest Andrzej Kozłowski właśnie z Teatru Pantomimy we Wrocławiu. To jest typowy aktor właśnie, który gra w tym teatrze i który zna się na pantomimie. I kolejny aktor to jest Jarosław Paczkowski. Jest to aktor, szczudlarz, reżyser, ale to też właśnie pedagog teatru, który stworzył grupę teatralną Teoka. Czyli generalnie to będzie wszystko pod okiem profesjonalistów. Natomiast ja sobie przeglądałem, jak wygląda w ogóle sytuacja teatrów w gminie Wejherowo. No szczególnie tutaj Bolszewo i te okolice tej gminy. To jest prawdziwy wysyp teatrów, właśnie takich amatorskich grup. Może przedstaw, jak wygląda właśnie ta mapa grup teatralnych tam. No to począwszy od Bolszewa, to mamy przynajmniej 3 grupy teatralne. To jest grupa teatralna JBT, która jest taka najstarsza, która działa przy parafii, ale też można powiedzieć taka filia działa też gimnazjalna przy gimnazjum w Bolszewie. Kolejna grupa to jest Mix Blue, grupa parafialna, ale też placówek pozaoświatowych powiatu wejherowskiego na zasadzie takiej właśnie współpracy tych 2 jednostek. I ta też ma jakby swoją filię w podstawówce w Bolszewie, można powiedzieć. Kolejne grupy, które są, to już są grupy, które działają w szkołach, czy to w gminie Wejherowo, chociażby Zbierańcy, to jest już teatr dla dorosłych. No i Wejherowo też słynie właśnie z teatrów. Samo Wejherowskie Centrum Kultury, nie wiem, ma przynajmniej z 2 grupy czy 3, może nawet więcej. Co najmniej, zdecydowanie. Tak, ale też to jest takie dosyć fajne, że w tych wszystkich grupach grają te same osoby często, albo osoby, nie wiem, przychodzą, nie wiem, były w podstawówce, to grały w tej grupie, potem są w tej, a na przykład na końcu, nie wiem, w Wejherowskim Centrum Kultury i tam dalej się rozwijają, a niektóre osoby właśnie dzięki tym grupom później nawet próbują swoich sił, czy to w szkołach teatralnych, czy chociażby jakoś tak profilują swoje życie, że zajmują się właśnie tymi artystycznymi rzeczami. Czyli jest w sumie nie tyle konkurencja teatrów, co właśnie taka sieć, gdzie każdy może coś dla siebie znaleźć i się rozwijać. Natomiast rozwijać się oczywiście może też na teatraliach, więc jeszcze raz, kiedy się spotykamy i kto może się zgłosić? Spotykamy się 11 listopada, w piątek od godziny 16 będzie już recepcja otwarta. Zapisujemy się w szkołach, jeśli chodzi o szkoły podstawowe i gimnazja, a osoby z ponad gimnazjum zapraszam osobiście właśnie do kontaktu ze mną lub pobranie karty i doniesienie do Gminnego Ośrodka Kultury w Gościecinie. Našim gościem jest Bartłomiej Machol, organizator gminowych teatraliów w gminie Wejherowo. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.